Kabusheni mu mumana wa Yordani pakafike kwishilya lya cimana uko nkekala. Amabimbi yafulisha shakwanisha palwandi, mwe Mfumu ine ngafweni pakafike kwa mutende. Kabusheni mu mumana wa Yordani pakafike kwishilya lya cimana uko nkekala. Amabimbi yafulisha shakwanisha palwandi, mwe Mfumu ine ngafweni pakafike kwa mutende. We kafwa wandi ni wewe Mfumu, ukalangafwilisha mu nshita sha machusho, nangu amabimbi yeme ukalaya talalika ngefyo watalali. Umutende, umutende ababomfi bakwa Shikulu konse fye kuntu balekutikila ku mulabasa watemwikwa Radio Mpika, umulabasa umompo muno mu Muchinga province uo Lesa asalile kuleka engalandilamo icishinka cakwe fintu caba muli Yesu Kristu. Tuletotela tuli n'ababomfi bakwa Shikulu ngefyo mukalamba bashimapepo batweba, elyo natukwata n'abakalamba baleangalila ifilimba bwino bwino. Aba ni ba Nkandu Nkandu, DJ Nkandu Nkandu umubomfi wakwa Shikulu uwo muno mu Mpika bonse mwali mwishiba n'omutima untu akwata kweba ati mwana wakwa Lesa uwingapusuka ilyo Yesu nangu engese lelo. Tulemupepelako umubomfi wakwa Lesa fwe bakwete n'abana pa macolleges, twamupepelako umubomfi wakwa Lesa oyu nafwe besa kuno kumulabasa pakweba ati kino ekyalo nga kyaonaika tukese kwata ishuko lya kupusuka bonse n'omubomfi wakwa Lesa. Twatotera sana, twalibilisha ati ni 20 hours twacherwako na bamineti banono nomba nangu chingabe efyo Lesa omwine alatwensha ukufika epo alatupeshesha pamulandu wakweba ati filya twatendeka pali ilya nshita epo ba DJ wesu ba Nkandu Nkandu balesa atuleshesha abati yakwana nomba ilya twatitendekelapo twatotera 1 hour twalaita utilize bwino bwino. Twatendeke nenu ukufuma pa Thursday omulungu wafumako ukufika lelo twakwata omulungu elyo nenshiku shafika shibili mu bwipi twakwata 9 days ukushimikila kuno kumulabasa wa Radio Mpika. Mulandu wine ababomfi bakwa Shikulu bonse mwe batukonkelenga palwendo tuletotela pamulandu wakweba ati Lesa aliletelandwe muno mu Mpika elya kulenga imo na ine tupusuke. Twali n'omutwe ukalamba waletweba ati chinshi ichileisa ku ntanshi Yesu, what is coming before us, chinshi chili ku ntanshi Yesu. Na tuchimona elo kabili Lesa alekabila abantu abakupusuka muno mu Mpika kuleka bengapusuka. Twalimina ile elo twatendeke fyambo kulamoneka kwati file kakatako twati ifi twatendeka okulanda kwambila fipa bakateka nesha mfumu n'abakwata amasambilo ya muli kino ekyalo nga balanda ati fyabufi n'abakwata ensambu iyakwisa kuno kumulabasa notugula ba manager amafoni kwisa kuno kumulabasa twalipeela titwakana muli iwana twakana 30 minutes 30 minutes baikala okubalondola baita defend na ifo twalanda muli 30 minutes Yesu alo mwaumfwapo ifishinka nifisa tapali abamoneke. Twalilanda bushe bashimapepo nga batile sabata lyalipo cishinka bakese kuno kumulabasa elo bakese emyeba n'abatile amafunde yalipwa bakacite prove kuli Bible mwashininkisha muno mu Mpika okweba ati bashimapepo besu babufi nebwamba pali abo abaleshininkisha ati ichebo kyabufi nga kuli waisa mukubepa kuno kumulabasa elo wachita invite ati mukesi nebo kuti napamo okwisa nokusalondolera bena Mpika ecishinka kukuleka nga wabufi abantu baishi bati wabufi. Kanshi ifi mwasanga tapali abamoneke mu mabuteko tapali abamoneke mu filonganino just prove kweba ati teti bemine nelilandwe ifyo bami bepa mu filonganino kufwaya abantu bemone filetika pakyalo beishiba nefyalaisa ku ntanshi. Mwalishuka elyo mwalipaalwa. Eco twamilalika no kumilalika mailo mukese, tukese mwana napo mailo 8 hours ninshi twatendeka programu yesu ukupepa. Mwe bakwete ne fisendo, mwe balefwaya twapepa bonse, mukese mailo 8 hours pa Chitulika Secondary School, epo tukalongana pa Chitulika Secondary School. Monse fye mwapela mpika. Elyo mulemona atuba fye no mucinshi ku cebo cakwa Lesa, elilandwe Lesa alanda muno mu mpika pali ishi nshiku, tapali no wingekata ku cani. Bonse kuti twakunguka ukwisa kuleka tuye tumone abalelanda ifi fyebo, kabili tumonanepo no kumfwa ifyebo fya kulekelesha pakweba ati nabaipekenye ukubatishiwa. Mukese ne fya kufwala ifya kucinja ifya kubatishiwilwamo, pakweba ati mukabatishiwe mwilandwe lituntulu. Ilandwe wabatishiwamo elilanga ubuKristu bobe fye bwalaba ku ntanshi. Kanshi nga wabatishiwa muli lilandwe, tawakatine umuntu mubiyo iyo, tawakatine kapokola, tawakatine umushilika. Lesa alakanya ica bupe ca mupashi ukulingana ne landwe lintu waumfwa. Mulemona Elijah elyo talaya mukati aka mulilo, cinshi cacitike? Elisha alibatishiwe. Mwalanjipusha ati abatishiwe shani? Alibatishiwe mu menshi elyo Elijah alepwile, Jordan yalepuka nga filya fine abana ba kwa Israeli bacitile, yalepuka bayabuka no mukalamba Elisha. E lubatisho umo Elisha apitile, elyo ashele ne ca bupe icakaniko ca fibili pa mupashi uwa kwa kasesema. Uwatetekela muli ili landwe no kubatishiwa tashale fintu ali muno mu mpika iyo. Fintu fyalatendeka ukucinja mu kati ka mweo wakwe. Twamilalika konse fye ukuli ipusukilo takulepa. Lino e landwe lituntulu. Ico twalandila ati elendwe ituntulu, tapali uwingeminina ukwisapinkana ne li mu fyalembwa, kano fye ukutuma fye amafoni. Awe, ifyo muletiinya abantu, tulekutiinya, tulekweba ifyalaponeka mu mulumbe we sonde ninshi tulekutiinya. Yes, fibanda filatutuma. Ilandwe lituntulu nga lyaisa, Satana alatutuma, aishiba ati abantu nakakila mu buteko bwandi. Capwa batendeka ukufuma balaya kwi landwe lya kwa Lesa. Mwaliba abapaalwa mwe bena mpika pa mulandu wa kweba ati ici cebo caishile free kuli imwe ukwabula ukupoosapo akantu nelyo kamo. Twalelanda pa cileisa ku ntanshi, ilelo tulefwaya tumyebe ati icalaisa ku ntanshi mukese umfwilapo na fimbi mailo ilyo tukaba pa Chitulika Secondary School. Chitulika Secondary School, ifyo fine fye ishina lyatila Chitulika, mailo tukatula pakweba ati mukeshibilepo na fimbi. Chitulika Secondary School, mukese mailo, mukese umfwe ifya kupapa. 8 hours ninshi twatendeka ukulongana mu filongano fye fyonse fye. You are most welcome, mwiumfwa fye ne nsoni. Na bakankala ba muno mu mpika mukese, tukese ishindika nabakaipelesha mukubatishiwa mu myotoka shenu, kuleka mukashale ne palo ilyaibela. Ici kuti cacitika pantu twalifimonapo muli history ya mbila nsuma, twalifimonapo umo twaenda abantu ukuipela bulilambo, ukuleta ne fyuma fyabo ne myotoka shabo, kuleka batungile icishinka ciye ku ntanshi. Ndamuna mu mpika emwingafuma fye abantu bengakosha imitima. Lesa alemisonsomba mwi shina lya kwa Yesu Kristu. Abanono na bakalamba, abakote, abamapala, abamfwi, abamichene na tubebi fye mwe bali pa bukulu, mukese nato tukakwate na mapepo ayaibela kuleka mpika ishale pa mulilo. Tatulefwaya mu mpika abantu bakese onaika, tulefwaya mu mpika muno mushali abaume na banakashi abengemina ku cileisa ku ntanshi. Elyo tapali na bambi, ni mwe fye mayo na tata apo pene mwikele. Bemi bepa bembepa kabili mwinashiwa, mwitwishika, ni mwe Lesa asalile kuleka engalandila mwe cishinka fintu caba muli Yesu Kristu. Mu bwelelo natukwata umutwe. Pali uyu mutwe ukalamba twalesambila cinshi cileisa ku ntanshi. Tulefwaya nomba tucisokolola. Icalaisa ku ntanshi bacita ati New World Order, inkonka iipya ya calo. Nalafilondola kuleka mwingafishiba nababomfi bantu tuli nabo kuno kumulabasa. Lesa alatwafwa kuleka twingalondola. Mu bwelelo tulelanda umutwe ulelanda muli panshi ya uyu mutwe ukalamba uletila Escape from the New World Order, ukufulumuka ukufuma mu nkonke ipya iya calo. Twalafulumuka shani? 2 Peter chapter 1 elyo mu verse 12. Eico nshabe uwamulekelesha mu kumibukisha kulwa ifi fintu, nelyo mwafishiba no kwikashiwa mu cine icabapo, present truth. Isaiah chapter 21 verse 11 elyo na 12. The burden of doom, he calleth to me out of Seir. Watchman, what of the night? Watchman, what of the night? The watchman said, The morning cometh and also the night. If ye will inquire, inquire ye. Return, come. Icisendo ca kwa Duma mu mpika abilikisha kuli ine ukufuma mu Seya. We kalinda, ni shani ulwa bushiku? We kalinda, ni shani ulwa bushiku? Kalinda atila, Ulucelo luleisa ne mfimfi ileisa. New World Order, ukupepa kwa muntu, ukupepa kwa kwa Satana, ukupepa iciswango ne cimpashanya ca ciko kuleisa. Ngoli wa kwipusha, ipusha. Ngoli wa kwipusha, ipusha. Yaluluka, escape, no kufumamo muli iyi mipepele yalaisa pa calo, kuleka abantu bengakwata ishuko lya kupusuka. Hebrews, mumfwe, how shall we escape from the New World Order? Hebrews chapter 2 elyo mu verse 3 tufike na ku 4 abati shani? How shall we escape if we neglect so great salvation? Tukafulumuka shani nga twalekelesha ipusukilo eli lyakulisha ifi? So great salvation lipusho elyo baleipusha, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard him. Uko kupusuka ukwabailepo ukusoswa na Lesa umwine, Shikulu umwine, kabili fyashininkishiwe ku bamumfwile basosa kuli ifwe. Ilipusho eli balanda ukuti ifileisa ku ntanshi tafiweme, ifileisa ku ntanshi nafikakata. Nomba ilipusho baipusha lyakweba ati, how shall we escape? Tukafulumuka shani nga twalekelesha ilipusukilo elikalamba? Mu bwipi balelanda ati ici cebo cishile mu kumipususha, te kumilila indalama, te kumisesemena ifyuma fya mu calo. Ililandwe kumisula amenso, kuleka mumone icileisa ku ntanshi, mupusukemo. Nomba batila nga twalekelesha ili line landwe, elyo batwita ubwite mailo tukese kumana ne filumba, twakwata ifilumba no kutila iyo mukwai inshitoko ili na pano wefe cali ni ifi fine mumfwile lilandwe. Noa alibile landwe lya panshita, Loti alilandile cebo ca panshita, Yesu alilandile cebo ca panshita, abasambi bashile balande cebo ca panshita, nefwe ili elandwe lya panshita. Nabengi mulefimona no kwikatamo fyati ifi efitukumine panshita. Nomba nga twalekelesha ifine efitukumine muli inwe inkulo panshita, there is a question before you: how shall we escape? Tukafulumuka shani nga twalekelesha elilandwe? Kanshi nga cingacitwa abantu bonse fe muno mu mpika, abacindama n'abashacindama, abasapula n'abashasapula, abapina n'abakankala, ilyo kwaisa ubu bwite ati mailo tukaba pacitulika bonse, tukesemula nokwamba fe 8 hours, tukalongane bonse ukupepa bonse na maprogramu yonse ukufisha nopo Lesa asuminishe sabato okupelela. Nga cingacitwa abantu nga balicindika Lesa, nga balicindika okupusuka kwabo, tapali wingashala muno mu mpika. Bonse kuti baisa, pantu balefwaya ukufulumuka icalaisa ku ntanshi, ico tukamisokolwela mu bushiku bwa mailo bwino. Nomba umfweni, how shall we escape? Elipusho lintu batwipusha. Ici cileisa ku ntanshi bacita ati New World Order. Nga mulefwaya ishina limbi, New World Order ni global plan, ubwanshiko obukumine icalo conse, kabili ni New Age. New Age mipepele iyafibanda, okutendeka okupepa Satana, Luciferian plan iyakupepa Lucifer. Ukutuleya ku ntanshi, mutemwe mwitemwa, abantu bakatendeka okupepa Satana. New World Order ni Marxist ideology, icilepilula okweba ati kufisha icalo pali level ilya iya mwisulo uwa lubembu, pakweba ati abantu baleke ukumona Lesa, batendeke ukulamonamo fye Satana mu fyo balecita, ulingile ukupelwa mu cinshi. Kabili New World Order ni global village, umushi uwa bantu bonse. Takuli ati nebo ndi wa mumpika, ne ndi wa Kasama. Tukalatungulula at the global village level, cimo cine fye ecikalacitika mu fyalo fyonse. New World Order ni globalization, tuminkanye calo cino tucilete capamo. Kabili eyo beta ati the mark of the beast, ululembo lwa ciswango. Ilyo nga twafilwa okumyeba ifi, elyo mukesefwa mulefwa, umulopa wenu ukabe pakati ka mitwe yesu. Fwebo tulefwaya tulande icishinka ifyo caba, tukunte umulopa uwakufwa mu mpika akaifwile. Ekabepesha Lesa ukweba ati, Mwe Lesa, tamwatutumine abakutusoka. Lesa akati, Nalitumine abalandile icishinka, nomba walefulwa. Tekwesha ukufulwa nga waumfwa icishinka. Kaiye fye mukufwailikisha ati, bushe ifi balanda efyo fyaba? Nga wasanga ati efyo fyaba, lyena fulwa. Nomba nga wasanga ati efyalembwa efyo fili mu Bible na mu history ya calo, waishiba ukweba ati aba bantu baishile ni ba malaika abakumfumya mu citeyo ca mulwani kuleka ningakwata ishuko lya kupusuka. Nomba umfweni, pa kufulumuka muli iyi plan, Lesa bepwishe fye ilipusho lya kweba ati, how shall we escape? Ili lipusho nangu ni Lesa teti akwasukileko. Ukafulumuka shani nga walekelesha ipusukilo? Yesu alibomba umulimo onse, Lesa alibomba umulimo onse. Nomba nga walekelesha ipusukilo, nalekelesha ipusukilo, elyo tukepusha twalafulumuka shani? Na Lesa takwetepo na ansa, teti asuke. Elipusho elyo na Lesa teti asuke. Nga cakweba ati abantu balekelesha ilandwe lishile kuli bena, takuli inshila imbi ya kupusukilamo muno mu mpika. Iyi e nshila iyo Lesa abikako iya bantu ukupusukilamo, ukubeba icishinka fintu caba, kukuleka batendeke ukutuluka no kwenda mu bulungami bwa kwa Lesa. Iseni kuli Yesu, kuli Yesu takwaba ukulipilisha. Iseni fye fintu muli, mweyumfwa ne nsoni, mwe mpofu, mwe filema, mwe batuntulu, mwe bakankala, mwe basapula, mwe bafwala bwino, mwe balya bwino, mwe bashilya bwino, bonse nga twaisa pa makasa ya kwa Yesu atendeka ukutupenda cimo cine. E uku ukupepa tulefwaya tukapepe mailo, ukumilanga ifyo bukapepa bwali kunuma libe icibanda tacilasundula ubuKristu. Ilyo ba 7 balepepa, mwaishibe muno mu mpika ati kwaliba ba 7. Tulefwaya mailo mukesemona ifyo ba 7 balingile ukuba, ifyo balingile ukupepa pano pe samba lya kasuba. Umfweni ababomfi ba kwa Lesa. Muli New World Order calacitikamo ni cika myumfwisheko aka kantu, mwishibe ati ifyo tulanda tefi tefyakubepa. Bushiku bumo twali ku mulabasa wa Radio Kasama, libe intungulushi shesu mu fyalo fyonse tabalaya kuli meeting iyi bakwete ku Egypt iyo beta ati COP27, the Conference of Parties. Elyo baile before tabalaya kwashala imilungu ibili. Nasosele amashiwi pa radio, abena Kasama balinga abante, nati ikubaleya mukulanshanya pali climate change, mutumfwe muno mu Kasama bali no kuya mukulanshanyapo na pa fya homosexual. Mulemona bakateka ukufuma mu calo ukuposa ne ndalama ishalingile ukupeela ababusu, baekela kuli meeting ukulalanshanya bushe umwaume kuti baupana no mwaume munankwe. Tabafyumfwikishe. Panuma baikala kulya ku meeting ne fyatumbwikemo fyaumfwika, elyo nase abomfwisha pa radio abati ifyo mulanda e fituntulu. Aya ma meeting balekwata kufwaya ulubembu lufule mu calo. Ulu lubembu number 1 balikwata inshila isho bayanshika. Number 1 bayanshike ishi nshila shumfweni, kuleta inshi, kuleta ico beta ati ama human rights, abantu baikwatila insambu pakweba ati belakontololwa. 2 mufule mwaba human rights ba women rights. Muri human rights tukwatemo na women and child rights, bana mayo bakwate insambu n'abana bela bakontolola. Eliyo twise tukonkeshepo step number 3 iyo beta okweba ati step number 3 baita ati women ordination, bana mayo basugwe pakweba ati balingane n'abaume. Step number 3, nga mwamona mu church chenu, mu church chandi, bana mayo bala basuba nga ba pastor ni ba elder, mwaishiba ati natuya kuli ntampulo shile sha New World Order. Step number 4 iyo bakonkapo ni step iyo beta ati homosexuality and lesbianism, abaume n'abaume okupana na banamayo na banamayo okupana. Elyo ifi mu calo naficitika mwisonde lyonse. Elyo tukalaisa ubushimikilo bwa kulekelesha mailo nkesa mpela statistics ifyalo kumona ifyo fisuminisho lulubembu epo lufikile mu calo ulwa baume okupana n'abaume banabo. Na muno mwine mu Zambia mo fyaba ne fipatala bali bakwila clinic uko bamukubondapila. Iyi step nga chaba legalized ifyalo fyonse fyapisha, ni twashala no lutampulo lwa kulekelesha New World Order ico beta ati National Sunday Law, kupatikisha nomba abantu kusunga Sunday pantu moral fiber naitobeka mukati aka abantu eishintampulo. Nomba natufika. Twafika pa lutampulo lwalenga namba 4. Tushele fye panono abakristu balatendeka ukupakaswa pa mulandu wa ili landwe tulelanda kuli imwe. Eco ifwe twakutuluka ati ye katusosele limo apa penta balasalapo kwamba ukwikata pa nkanda webo ukafwaya wisosose libye amenshi yafika mu musana yafika mu mukoshi wakakulutula ukabutuka nakasapato nakajaketi kwati balongelemo utusongole iwe iwe tina Lesa nokumupa umucinshi olande icishinka lelo. I challenge all the pastors of Seventh Day Adventist mwise kumulabasa musoke ba membala bamukati aka filonganino nga teti bamyebe. We are standing firmly and bold to tell you that Lesa alapwisha umulimo okubomfya amalemeni. Abama pastors tutetekelemo ni bakuwe balilya indalama sha mabuteko n'amaloni bamipoka ifyuma elyo balemizembeleka nga aleshimikila alefwaya na palufumo. Hallelujah church. Bela mibepa bela mitinya, there is nothing in the pipeline. Impofu nga itungule impofu ibiye shonse shibili ni muchilindi. Ne chilindi chili kuntanshi ni new world order abantu bapepya omuntu. Nomba mumfwe kuli meeting bakumene omwena bakateka besu ndefu okutotela umukalambo wa ku Uganda balabene mumona kwati balifulungana ba Uganda. Umfweni muli meeting nga mulemona ati bakateka besu na ba ku meeting mumfwe ba mu kudiscussa kufwaya abaume ero ni meeting iya chalo chonse ba European Union ba United Nations bonse bala bachuma mulamba na bakateka ba mufyalo ine bakwete COP 27. Umfweni uwa ku Uganda ena aimina Uganda te Christian nation nomba ewa imina nishibaleti muno mu Christian nation nga mwamba okwangala Lesa ali nokutulaba muno mu Zambia emye kwa bantu bana kwiyangala isa pepuskilo. Umfweni wa ku Uganda omukalamba ifyalanda ya mashiwi. Thank you very much. I give the floor now to Honorable Akelo, Uganda, 2 minutes and a half. Thank you, Mr. Chairman. I'm the one who appointed Honorable Akelo, and she said that I should pass on her question, but she's not here. Mr. Chairman, our concern as the Uganda is on the process, which is always followed before making all these commitments. For example, human rights, because some of us, we do want our societies to be considered when you're defining some of these aspects. For example, in Uganda, issues of LGBT and homosexuality, I can tell you, and abortion are issues that can never be accepted, and we shall not pass laws which we shall be around them. If people don't want to be homosexuals or what, we don't have a problem. Let them go and have their lives. But promotion of that in our country can never be accepted. And then when I heard someone saying that these are human rights which you must be respected, they are universal, I just want to assure you they can never. So what does it help for you to sign an agreement which we can never domesticate? If you went and talked to our ambassador, our minister, and you made resolutions, I'm the deputy speaker of parliament. I can assure the parliament I lead will never pass laws that are going to be against our values. And I received one of the packs from Renew Europe, and you had written on values not for sale. African values can never be exchanged for European funding. That one can never. So I request that we define human rights so that we know the boundary. Human rights, we don't involve issues of LGBT, we don't involve issues of abortion, because that is on the core of the African culture and society. I thank you. Thank you very much, colleague. And now, our last speaker in the list, it's Honorable Kaltonga from Vanuatu. 2 minutes and a half, please. Batotela unatiwafe interested na nkwenyu yo mukalamba wa ku Uganda, deputy speaker uwa mu parliament ya mu Uganda. Mwe bachikwata eshuko lya kumfwe tsungu mwayumfwila bwino. Balanda ati. Elyo bali muli meeting, balelanda pa ma human rights ayakweba ati umuntu nakwata insambu iyakuponya ifumo, nakwata insambu iyakweba ati umwaume kuti baopana umwaume munankwe. Ilyo balebapeela bonse platform ukulandapo ukulingana ne fyalo ko bafumine, uwa ku Uganda, deputy speaker, ewalanda ati ukulanda icishinka, muno mu Uganda fwebo tetusuminishe ifyo. Ku fyalo fimbi nga mulefwaya kuti mwasuminisha. Cinshi twingasaini agreement iyakweba ati tetu domesticate, tetu tucisuminishe, tetu tubombele mukati ka cyalo cesu? Ifwe tetusainiwa mu Uganda. Akana umushili ni mu Christian nation, bakana abo. Eno mbalanda shani ama values ya Africa tetu tuyacite exchange nama European funding, ukuleta indalama sha mu Europe pakweba ati mutendeke ukuupa n'abaume n'abaume banabo, abana babapele nsambu, bana mayo balingane n'abaume. Abena Uganda bakana. Muno mu Zambia tondolo, takwaumfwike kwakali konse. Muno kulanda feleteni green environment, chakuti economy uko pakweba tubombele chapamo nokulafwayo olupiya lwise muno. Lesa ekyatwimishe mukupama, tulefwa tuchingile echalo cha Zambia n'obukristu bwa Zambia. Abantu beshi becishinka nga chakweba ati uyu umwina Uganda waba na mufukansa fya chalo ewinga kutulukamona cinshi ifo bashimapepo twinga kwindila okana myebe ecishinka. Tulifile twamyebe ecishinka, mupusuke. Ifyo efilecitika, mwilamona ati ama meeting mulamona mulecindikisa n'abantu nabakuma meeting, kanshi bele mukulanshanya pa fyabaume okuupana nefyakuponya amafumo mukati aka kyalo. Ema meeting mwingalaposelapo nendalama ayo, poseni indalama pali meeting ngemfumu King James yaikele mu parliament ukupela abantu icipingo. Eyi King James Version tukwete lelo, cinshi fwe twingalalanshanya fye pali ba homosexual, kuponya amafumo? Nomba Lesa alefwaya umwina mpika alubuke, afume muli ici cikose ica New World Order. Mwalanjipusha ukweba ati how shall we escape, pantu ifilecitika mulemona ama meeting balekwata ayakalamba. Umfweni, ukupusuka muli ulu lukose, Lesa alitupele inshila, intampulo ishili 10 umwakwendela. Umfweni, muli ishi ntampulo shaba ni muli Exodus chapter 20, amafunde 10. Nga twaendela muli amafunde 10, amafunde ya kwa Satana nga yaisa pa kyalo tatwakayakonke, fwebo tukakonka amafunde ya kwa Lesa. Entampulo ishakucitamo escape from the New World Order. Umfweni mwe bakwete ifipingo, chapter 20 verse 1 ukufika ku verse 17. Nga mwamba mu verse 1, Lesa amba okulanda okola ati nine aita introduce, nine Yehova Lesa wobe, not wa munobe, uwakufumishe mu busha. Kwena nga mwalitetekela mayo na tata ati Lesa alimufumya mu busha, tawalefwaya icupo, Lesa alikupa icupo. Wali pa kufwa, Lesa akulundilako umweo. Walilwele obulwele bumo bwine nobo omunobi alwele mu chipatala, webo Lesa akupususha. Balefwa okukupunka, Lesa akupususha mu accident. Wali mu accident, abanobe bafwa, webo washala omutuntulu. Wali pa bukulu, abanobe bafwa abali pa bukulu, webo washala. Abanobe batila bati bakwate omwana, bapitilila, webo oli n'abaana olemfwa na bwino. Webo oli necupo, nawikala na bwino. Webo motoka tayakwatapo n'obwafya obuli bonse. Webo esukulu wapwisha, abanobe nopwisha. Webo abanobe bali baponesha amafumo, webo tabakuponeshe ku mufyashi wobe. Lesa akupususha muli ubu busha. Efyacitile na ku bana ba kwa Israeli, alanda ati nine Lesa owakupuswishe mu ng'anda ya busha. Umo wali umusha mu ng'anda ya kwa Farao mu Egypt, nomba pantu nakupususha, nalakupela ifipope umwakwendela. E John chapter 14 verse 15, nga mwantemwa pantu nalimipususha, bakeni amafunde yandi. Ilipusho, bushe tubaka amafunde ya kwa Lesa pakweba tupusuke? Answer, no. Tubaka amafunde ya kwa Lesa pantu alitupususha. Ukunakila owatupususha, nga walishiba ati Lesa alikupususha mu bwafya walimo nabo na mumfwe ya muyaya yetu alingile ukufwa, Yesu afwa, teti tukane okubaka amafunde yakwe. Nomba pa mulandu icibanda cilemoneka kwati ecilesa cesu, abantu teti babake amafunde ya kwa Lesa owabapuswishe. Mumfwe ifyambo okubeba amafunde, chapter 20 ku verse 3. Nomba atendeka okulanda, wilaba na mulungumbi pa cinso candi. Ninshi aleti wilapepako omuntu uli onse, abe ni kateka ni mfumu, tekwesha okumupepa, olepepa fye ine, nine Lesa obe owakalumwa. Lesa tafwaya omuntu ukupepa omuntu munankwe nangu ukupepa kambi akantu ekabanga kaye Lesa iyo. Ili funde balilibwekesha muli Matthew ku New Testament, ukutwalanda ni ku Old Testament. Mwe balati yawe yalipwa kali ku Old Testament takwaba, umfweni Mateo chapter 4 elyo mu verse 10. bonse mwe bashikwata ne shuko lya kumfwako ubushimikilo ku cikolwe cesu ba Pastor Mpundu Mweshi ku ZNBC Radio 1 pa 18:30 bacikumyako kuli ili shiwi. Satana alefwaya bamupepe kuli Yesu. Yesu asamukantula, fuma apa we cibanda we, calembwa ukuti ulepepa Lesa obe eka. Ipesa Yesu afumishe lifunde namba 1, wilaba na mulungu umbi pa cinso candi, ku Old Testament na ku New Testament lyabwela. Ifunde namba 2, ifya kupusukilamo kufileisa ku ntanshi. Namba 2, Exodus chapter 20 verse 4 ukufika ku verse 6, balanda ati wilacita icabaswa icipasho ca cintu conse. Pakushininkisha ati aya mafunde yatuntu, limbi mwalanda ati neka nayeshiba, katulande ifunde namba 2 bonse kuno kumulabasa mukulipifya. Ehe, namba 2, 1 2 3 4, wilacita icabaswa icipasho ca cintu conse ica mu mulu, pa calo na muli bemba, wilafifukamina kabili wilafishinshimuna. Mwamfwa, twaliyeshiba bonse, tuleshani? Kanshi ifunde namba 2, takuli ukucita akabaswa, ukuyapanga insalamu iyo watendeka ukulafukamina, ukuyapanga akalubiko watendeka ukulafukamina. Lesa alanda ati wilacita. Nomba paliba amashiwi ali ku ntanshi iyo twapelesha kamyebe, balanda ukweba ati pantu ne Lesa obe wakalumwa, ulingulwila amampulu y'abashibo pa bana pa nkulo yalenga shitatu ne yalenga namba 4. Kanshi icilengele abana besu bonaike, Lesa nacita icilandushi ico na ifwe tatumumfwila. Ili funde namba 2 lyalibwekeshiwa ku New Testament, 1 John chapter 5 verse 21, balanda ati mwetwana otunono, ibakeni ukanapepa utulubi, fumeni mukupepa utulubi. Utubalelandapo utulubi mu church, mwabika utulubi, ni Yohani ulelanda, uyo walembele n'obusokololo, uwacepeshepo pa basambi. Ifunde namba 3 lyaba muli Exodus chapter 20 verse 7, litila shani ababomfi bakwa Lesa? Wilalumbula ishina lyakwa Yehova Lesa obe apafye. Mwalyumfwa, tekwesha ukulumbula ishina lyakwa Yehova Lesa obe apafye. Ili funde lyalibwekeshiwa na ku New Testament, Matthew chapter 5 verse 33, tekwesha ukulapa pe shina lyakwa Yehova Lesa ico ushingacita. Lyabwekeshiwa ninshi baleti ilelo tulaya ku church, nomba tulelumbula ishina lyakwa Lesa apafye, na haleluya, haleluya, Yesu akesa ku ng'anda na usha obwanga, ekulumbula ishina lyakwa Lesa apafye. Haleluya, haleluya, bapraise baleti nga bashana bashana, nomba baleimba ku ntanshi n'abafwala utuma miniskirt. Shimapepo alwalebe bati iseni fye fine fintu muli n'amatanta pambilibili, ilyo ngamona utuputula akula no mupashi wa bufi. Haleluya, fire, fire, alekontama na panshi, fire, alelengela utuputula apiba nelibe mukulengela utuputula twabana babene, fire, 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 noka praise nga kaimba Yesu akesa, Yesu akesa, nakapenta nga kaimya ukuboko nebele lyapula. Iwe tina Lesa, iwe pepa Lesa no mucinshi. Mucheche mwakulachindamasha ipu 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 yandi nsokwela bayawe, iwe ipu iyo bachilatonya ku mama ilo lelo iyo isi wasokwele yawe. Abangeli ba mumulu batila balawa wa mushilo, wa mushilo, kumupela omucinshi. Eco bambi mukabatamfya na mu filongano pa mulandu wa kucindika Lesa, bena balafukama nga balepepa ku ntanshi yakwa Lesa. Ukulumbula ishina lyakwa Lesa apafye kulecitika na lelo mukati ka filongano. Titwa ku church babikapo nakalwimbo ako nga tamwakomfwapo, bonse abamulemona pa bana bakwa Lesa. Tamwakaishibako, ngafweniko, bonse abamulemona bana bakwa Lesa, bonse abamulemona bana bakwa Lesa, naba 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 bana bakwa Lesa. Ife twaimbila akalwimbo akamfweni, bonse abamulemona pa bana bakwa Lesa, nendoshi yatumpikwa ati ndi mwana wakwa Lesa, baisonta naba nomuchende bamusonta naba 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 lwombo babasonta naba naba naba. Tauli mwana wakwa Lesa kanofume mu lubembu, bena kutumpika. Iwe tina Lesa, iwe mupyo mucinshi, umwana wakwa Lesa bamumwena mufichitwa elyo nemibela ecilangisha ukanalumbula ishina lyakwa Lesa. Ukuba fye kanshi ili mwaumfwe landwe, shuleni ifilimino mu mabala. Ili mwaumfwe landwe, pose bange ocha. Fino waumfwe landwe kukulanga ati nobyo oli mwana wa kwa Lesa, nukulako wigi yo Lesa ashakubumbile nayo. Entulula pa milomo apo uletuka Lesa ukweba tawaishiba kubumba iwe. Leka tukulange na ifwe tuibumbe mu nshila iyaibelako. Ngoli mwana wa kwa Lesa olefwaya ukupusuka, leka amafuta ayo akusuba. Ngoli mwana wa kwa Lesa ulefwaya ukupusuka, na mayo posa katoloshi, iyo miniskirt posa, shifotoloshi twapapatilo twakufuna nasopo poseni. Lekeni ukusaga nembeyo sha bantu bakabolala, tuleke ukuponya amafumo, tuleke kabili ulwambo. Elyo ulubembu chitalula kupala, ulubembu chitalula kupala. Uleili umfwa tuli mwana wa kwa Lesa, nomba Lesa akasumisha ulubembu lwe chitaluka kupale. Mweba mulomo ukamona fyo mulomo ukalaya ulesompa fyo mulomo wile ulesompa fyo abati ya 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 abatabekala aba ni ba mulomo aba. Ulubembu lwe talula kupala, mwana ncha tulukupala shana. Tamwamona wakaponda nga pepa kaponda. Ifinombe mfula yishile ngano kwa mumayisa panu maye jacket pale futumuka nechushi. Mwaishiba ati aba kaponda aba chibuku shake shake nga balanda chibuku shake shake mukalaba mona balionda konsoko kwashala matobo yena yambo kulatutumuka kwati fi pack ya shake shake ukapala olubembulo lechita shake shake chile tula sunkanya sunkanya shake shake etonga wano chibuku shake shake kula kusunkanya fina ngoli mukalamba basunkana yalo kano kwabule kumbi batata balebwera ndaba bakakana inshishi kunuma yetoloshi bale otuna ntola ye katata waleko okubatata waba katata nicho na unwa katata katata ulubembu letaluka kupala wela pa bufula wa kwa Lesa. Ifi efya kutulange ifya kupulumuka okupusuka ukufuma mu bwanshiko bwa chibani. Ifunde number 4 intampulo sha kufulumukilamo ifi filesha kuntanshi. Ifunde number 4 lyalanda shani twalali ipi fyafye mumfwe chapter 20 verse 8 aliti shani akwibukisha bushiku bwe sabata no kubushisha. Ebuno tulipo twaingila mu mawazi ya mushilo tukalapepa pa bushiku bwe sabata. Lesa apele lifunde elwaeba abantu kwe bati munshiku mutanda ulebombamo omulimo obe onse nomba bwalenga chine lubali lisabata lyakwa Yehova Lesa obe. Mwalanje bati isabata lyalipita, isabata talyapita, wewe wapita niwe kasema wabufi. Pantu Yesu alanda shani nga twabelenga Mateo chapter 5 verse 17 alanda shani Yesu Kristo muitira naishile mukufumyapo bakasesema nangula mafunde naishile mukufikirisha kanshi apali kasesema palaba nefunde ni bampundu nshaishile mukufumya bakasesema n'amafunde nisha apali kasesema pafwire pabefunde nga mwamfwa kasesema aleti ifunde lyalipo nisha aleti newakwanile newishile kuno kumulabasa echamuyebera ati ifunde lyalipo pakweba ati muletita obuchende akese kufwana okukufwa pakweba ati katira ati he nomba bapapa nimwe mwaisamfwaya bafather nimwe mwamfwaya ba reverend bali kweba ati ifunde lyalipo elilila wila chitabu chende pakweba ati bakulungane nobe. Nomba finonga nakweba ati ifundeko lili elo nebo nsenkufwaye finshi walalani walanda ati nomba mwalifulungana file mwachila shimikila futi mulande ati mumfwaye imwe fumeni pano nokumfwa ifensoni kumfwa insoni kuya mukufwaya umukashumbi umwana kashumbi pamulandu wakuti shani ifunde nalibala lyakusoka okweba ati wilata chinshi wilashita buchende ifunde nga lyalipwa uwapwa ni shimapepo ali walefwana yopwe pakweti nga wati obuchende osebane eshina lyakwa Satani ati kasebanya kutunka ba Eva balya ku chitwalo bapako n'abalume babembuka baisanga bali ubwamba ele nefe baleta bakashema babufi. Ifunde lyalipwa wayayiba bakupuma n'empompa bushe kulya waile ibila ukabwekelako na kabili wasebana tawakabili awupitako bakashema bashile mu kusebanya abantu. Kanshi isabata umfweni nga mu Old Testament mu New Testament omo lili umfweni Luka chapter 4 verse 16 batweba ati umubele wakwa Yesu Kristo umwabele omwata pe sabata aleya mu synagogue emwata wakwe. Mwabelenga na muri Hebrews chapter 4 verse 9 kabili kupashilwapo isabata lyakutusha ku bantu bakwa Lesa ngoli muntu wakwa Lesa bakushilapo isabata kabili chimbi chinshi nebo malembelwayo ayo mwitaliko okulatuma amafoni ati awe sabata lyalipwa ulete ifyalembwa elo kamila eko nga chakweba ati kuno kumulaba sepo nshilaya kwalaba. Umo uwingacita provide amalembelo fye nangu yabili nangu yatatu, ati ico mpepela pa Friday nefi Bible yalilanda, ico mpepela pa Sunday nici Bible yalilanda. Fwebo tupepa pa Sabata pantu Bible yalilanda mu Kutendeka chapter 2, Lesa abumbile ifintu fyonse, elyo pa bushiku ubwalenga namba 7 atushishe, e Sabata. Eico uleshinshimuna Yehova Lesa obe pe Sabata. Ukushinshimuna no kupepa fyalipusana. Ukupepa ni ifi tupepa nga twasanga muli situation ili yonse. Mwe Lesa, twapaapaata tucileniko fya kuti. Nomba ukushinshimuna e uku twakulalongana mailo tulemilalikako. Mukesecita experience ifyaba mwi Sabata, ifyo Lesa abomba ifya kupapa. Marko chapter 2 verse 27, Umwana wa muntu ni Shikulu kabili e Shikulu we Sabata. Mateo chapter 24 verse 20, balandwa kuti pepesheni ukwebati ukufulumuka kwenu kuba pa mupepo nangu ni pe Sabata. Ni Yesu e walandile aya mashiwi, pepesheni ukufulumuka kwiba pa mupepo nangu pe Sabata. Ninshi baleti twalapepa pakwebati malya twakulalongana, nga ni panse tukalonganina, nga ni mu ng'anda tukalonganina, umuleka fye icongo, Lesa ekaloshe imfula pakwebati tukalongane bwino. Milimo ya Batumwa chapter 13 verse 14, mwalasanga abasambi balesunga Isabata. Chapter 13 verse 42, abasambi balesunga Isabata. Chapter 16 verse 13, abasambi balesunga Isabata. Chapter 17 verse 1 to 2, yena batweba ati po umwata wako wali wa kusunga Isabata. Kanshi abasambi nabo bashene balesunga Isabata. Na chapter 18 verse 1 to 17. Ifunde limbi ni ili lya kufulumukilamo ifyalaisa ku ntanshi. Number 5 lilanda shani? Chapter number 5, chapter 20 verse 12, aliti shani? Cindika wiso na noko. Kanshi umwana alingile ukucindika abafyashi bakwe. Icilengele abana belacindika abafyashi nico na imwe mwe bafyashi tamucindike Lesa, na imwe Lesa kuleta icilandusha abana benu balemisalula. Nga twacindika Tata mukati aka mulu, na bana bakatucindamika na ifwe twikele pano pesamba ilya kasuba. Elyo ifunde ababomfi ba kwa Lesa emo lyaba mu New Testament, Efeso chapter 6 verse 1 to 3, mwe bana nakileni abafyashi benu muli Shikulu, ici e calungama. Elyo kabili nga mwalakila abafyashi benu, inshiku shenu shalatantaila pa calo. Elyo mwapeela abana ama rights, ati child rights, umwana kuti atukana umufyashi wakwe, takuli icilubene. Ico Bible yakanya. Ifunde number 6 lyaba muli Exodus chapter 20 verse 13, aliti shani? Wila misoka, nangula mu Cibemba cimbi wilaipaya. Ili shiwi emo lyaba na mu New Testament, balilibwekesha muli Baroma chapter 13 verse 9. Yesu atweba ati wilaipaya, thou shalt not kill. Kanshi talyapwa ili ifunde. Ifunde number 7, chapter 20 verse 14 iya Kufuma lilanda ati shani? Welacita bucende. Lyalibwekeshiwa muli Mateo chapter 5 verse 27, mwalyumfwile kukale babashinwe balimyebele kabili na kuli ba Mose ukweba ati uwacita ubucende ninshi natati ninshi nabembuka nalinga ukwipaiwa. Nomba nebo ndemyeba nati uwalolesha fye umwanakashi na mayo no kumufwaya ukumukumbwa nacita nankwe cinshi? Ubucende mukati aka mutima. Lilipushe, bushe Yesu ninshi alefumyapo ifunde nangu alekoshako? Akosha, pantu kukale balandisa ati kucita ubucende kano mukanshita mwamusanga. Nomba Yesu ena ati fye no ulelolesha fye na mayo ifyo alesunsha ninshi acita ubucende nangu. Mwamona ifyo fyakosela pano twafika fyakosa. Apa mulemona Satani namba okwensha bana mayo obwamba pakweba ati balebembula abaume bakesefwa. Elo kale bamayo baliko nga balenda mukashila, bashifo baishile balenda kunuma na mayo kwiminina, pantu alishiba ati ifyo Lesa nsambasha nafyo kunuma filalenga abo kubembuka. Kwiminina bashifo bapite lwalakonka munuma. Nomba otukashana twalelo nabakote fye mumfweni nebo naishiba ati kwaliba abakote ni bali abendela mu cebo ca kwa Lesa, kwaba no tukote. Utukote nitwe tucita ubucende, utwakwata obwanga, utuponya amafumo, e tukote. Mwebakote konse kuntu muli muleti shani? Eimwe mwebakote abasunga ifunde lya kwa Lesa, ebakote. Mwetukote nimwe mwebali mu lubembu ukulalala no mwishikulu obe oli kakote. Abakakote nyuto tulebika super black mu mutwe pakweba ati belakota. Umukote David alanda ninkota no mufuwa no mushiwa ndi wabuta pakweba ati ndange inwe nkulu amano. Nomba webo lebikamo super black we mukote iwe. Mukote ale chinda muba awe bane na tubwele fwe bakote bamuno mumpika tupepelesa tufunde na abantu amano. Bana mayo belelo na beluka pa Satana na belulo kweba ati pakweba tubembuli abaume pa chalo akwendeni obwamba ya pamulemona amasketi yale fumelelo masi through kuma nga fyonse fili mukati pakweba ati abantu balebembuka. Nomba umfwa na mayo we ufwale iyo mifwalile kuno balanda ati ulenga umunanko okubembuka na wine ni kumulilo wa muyayaya. Kanshi ngolelenga abantu okubembuka mu mifwalile yobe nobyokafa. Naubembuka. Umfweni mwe bakomba ubwalwa, mulaseka ne ndoshi ishilowa ukweba ati, Ee, nga baleshimikila pa cililo, baikata pa ndoshi, kokoleni pwapo, kokoleni pwapo. Tawaishiba ati nawe ukumba ubwalwa uli ndoshi, pantu nga wakumba ubwalwa umuntu asashita, anwa akolwa bamupunka, we wamwipaisha niwe. Mwe ndoshi imwe, lekeni amalwa imwe. Ehe, mwe makampani yakalamba, namumona nabo ifyo balebucita, baishiba ati ubu bwalwa bwa mashi nomba tabulebapeela umucinshi, kuyabubikako na mu mabotolo no kulabwinika amashina ayasuma, officer. Pakweba ati nga balenwa baleumfwa ati ne officer, nga ba FDA mulenwa kombucha, mwe mbola bwalwa, fwe mbola bwalwa, kulabepesha muli kombucha, bwalwa mwaliba caffeine. Eh, kwena Lesa musuma ukulasokolola ifya musango ngoyo. Elo mwifulwa. Nebo natetekela ati nangu ufulwe cikulu umona ulepekula umfwe icishinka fintu caba. Efunde lyo lyalenga namba 8 aliti shani? Wilaiba. Wilaiba. Baro mu chapter 20 verse 15 ya kwa ya kufuma lyalibwekeshiwa na mu New Testament, Baroma chapter 13 verse 9, wilaiba. Kanshi ukwiba nako lubembu. Na limbi funde lifunde nshi namba 9? Wilashinina mubiyo ubunte bwa bufi. Chapter 20 verse 16 muleisanga ku Old Testament, ku New Testament mu chapter 13 verse 9 ya Baroma. Kanshi tekwesha ukushinina omunobe ubunte ubwa bufi. Naushiba ati niwe obembwike wamukushinina ati abasendele cipya abanyaba. Ifunde lyalekeleshako ilya kupusukilamo lifunde nshi? Wilakumbwa ng'anda ya mubiyo. Exodus chapter 20 verse 13. Kanshi lyalibwekeshiwa muli Baroma chapter 13 verse 9, thou shalt not covet. Tekwesha ukukumbwa ing'anda ya mubiyo nangu conse ica mubiyo, tekwesha ukukumbwa. Nomba umfweni tusondwelele ababomfi ba kwa Lesa. Plani ya kwa Satana ni amona ukweba ati Lesa abikako amafunde, elyo pali aya mafunde Lesa ailangisha amaka yakwe ati ni ne Yehova ne wabumbilile umulu, icalo na bemba, mwi funde lyalenga namba 4 elilanga amaka ya kwa Lesa ya bubumbo, ifunde lye Sabata. Elyo Satana amona ati no, ayi ishi ntampulo 10 isha amafunde, ilipusho teti tubombelepo pali aya mafunde yonse, cinshi twalacita? Umfweni. Elyo basaikala panshi abati twalasusula aya mafunde pakweba ati yamo yalemoneka ati yalicindama, yambi kwati tayacindama, elyo yambi tubombelemo, yambi nomba tuyalule batendeke ukulatupepa abantu. Umfweni target ya mu New World Order ifyo bacitile. Satana abula amafunde 6 ukwamba pali namba 5 ukuyafika pali namba 10, cindika wiso nanoko kuyafika na pali wilakumbwa ing'anda ya mubiyo. Aya mu makoti umo yali na mu calo yalebomba mu mabuteko. Umuntu umwana nga atuka abafyashi bakwe, tali mwalemona no mwana kuti bayamukanda. Abafyashi muntu no muntu balabombelapo. Uwaipaya balamukaka, uwacita obucende no kuipaya balepaya, uwaiba balekata no kuipaya balepaya, uwashinga omunobe obute bwa bufi nga bamusanga oyo bamuswa ngati wa mulandu kumukaka, no wakumbwa eng'anda ya mubi yafulunganya eng'anda ya munankwe nangu ichipe cha munankwe, uyo muntu kumukaka. Abantu balabombelapo pali amafunde ali 6. Nomba pali bamafunde ayo omuntu ashibombelapo ali 4. Number 1, tekwesha ukupepa umulungu umbi, ukupepa omunobe. Ifyo fine mulemona nangu mwambi okulapepa abalume benu mu ng'anda, n'obuteko tabwaisepo na pa ng'anda pamwenu, tabwaitepo n'ekili kyonse, tabamikate, pantu lili funde pakati ka kwa Lesa n'omuntu. Ifunde namba 2, wilacita ifyabaswa okulapepa ensalamu. Ili funde nangu mwingapepa otulubi, tapali n'obuteko oko bwekamutwala, pantu ukakumonapo fye ni Lesa omwine wa ili funde, ni Lesa n'omuntu eukakulanguluka eukakutandalila cinshi wacita. Ifunde namba 3, wilalumbula ishina lya kwa Yehova Lesa obe apafi. Ngolefwa kuti ulepepa n'obwanga nawo kwati ulepepa n'obucende ulecita, ulelumbula ishina lya kwa Yehova Lesa obe apafye. Bukapepa nomba okukana amaka ya bukapepa, tapali umuntu chakakucitapo. Ngolefwa kuti wakuchechi wabwela washapepa fwaka, wakuchechi wabwela washanwa bwalo, umuntu akabombelepo, ukabombelapo fye ni Lesa. Ifunde namba 4, ulesunga obushiku bwe Sabata na bumushilo. Ngolefwa ulepepa pa Friday, ngolefwa pa Sondo, ngolefwa pa Monday, ngolefwa pa Tuesday, uli umuntu ng'omuntu apali n'okwaka kutwala, pantu ubombelapo fye ni Lesa. Nomba okutulea kuntanshi pali ifyacitike, abantu baikata pali aya mafunde 4 ayabomba fye pa muntu na Lesa, elyo omuntu ayimina muli lipunda lya mafunde. Mumfwe ecacitika. Ifunde namba 1, Lesa alimisha abakulicingilila. Umfwe nicacitika. Ifunde namba 1 lyacitika shani? Ubuteko bwalimine. Pakweba ati ili funde lingatobeka ilya kupepa umuntu mubiyo. Cinshi cacitika muli Daniel chapter 6? Mwa ubuteko bwaima na bantu baima abali mu buteko, twabika 30 days, takuli uwakupepa ku mulungu umbi kano fye we mfumu Darius. Elyo Daniel uwabelengele aya mafunde, ifunde namba 1 ena lyamwebela tekwesha ukupepa umulungu umbi, ena abakilele ifunde bamwikata. Umfweni, ubuteko bwaiminamo ili bamwikata, ubuteko nga bwaiminamo pe funde lili pakati ka muntu na Lesa. Daniel bamuposa mu cilindi ca nkalamu, Yesu alitentemwike ne nkalamu tashamulile. Uwabakele ifunde, Lesa aleminamo. Kanshi ifunde namba 1 abanensu balibombelepo ba Daniel. Ifunde namba 2, ubuteko bwalimine ni mfumu Nebukadnezar yapanga muli Daniel chapter 3 chilubi, bonse mwise mukumpepa. Abalumendo Shadrach, Meshach na Abednego, ico bena balibelengela tekwesha okushinshimuna chilubi, ukulapepa icibumbwa. Bena batata twapepeko ku mulungu wobe tufwe nangwe twifwa, Lesa wesu atupususha nangwe tupususha ku mulungu wobe cishibikwa mfumu tatwapepeko. Baile baposa mu ninga iya mulilo uwakabile 7 times ku cininku nabakosha, emo baya baposa pamulandu baiminine ifunde lya kwa Lesa. Kuno batila Yesu alitentemwike, tabababwilwe nangu panono, bafuminemo abatuntulu, ukulanga ati uwacingilila ifunde lya kwa Lesa, Lesa akamwimininako. Kanshi ba Shadrach, Meshach, Abednego basendako ifunde namba 2. Ifunde namba 3, wilalumbula ishina lya kwa Yehova Lesa obe apafye, ishina lya kwa Yesu Kristu. Pa nshita y'abasambi, umulandu abasambi balecita kushimikila fye ati Yesu ulya mwaipeye, ulya mwatanike, ashikwa, atutubuka, alya mukati aka mulu, mwishina lyakwe mwe tuli nokupusukila. Takuli ukupusuka mwishina limbi kano lya kwa Yesu Kristu. Uyu waleba mulandu abasambi balebaposa mu cifungo nokubeba mwilashimikila pali ili shina. Chapter 4 nga mwatendeka okulabelenga chapter 5, umulumbe wonse w'abasambi, emilimo y'abatumwa, mulesanga ati balipaiwe pa mulandu w'ishina lya kwa Yesu Kristu. Nomba elyo bacingilile ishina lya kwa Yesu Kristu, amashina yabo mukati aka mulu yalilembwa nangu babepeye. Kanshi ninshi baletweba ati bambi mukafwa pa mulandu wa cishinka, bambi Lesa takamusuminisha ukufwa. Nomba kubafwa n'abashifwile bonse icilambu cimo cine, mweo wa muyayaya. Ndakuli ifwe fwe bankulo yakulekelesha, lifunde nshi lyalenga namba 4? Efunde twalacingila ilye sabata. Cinshi lyabela kumpela? Pantu pa nshita epo tufikile ilyo balafumyapo isabata pakweba ati Sunday ibe pa calo. Na iyi project yalitendeka, eco beta ati New World Order. Balitendeka kale lisabata okulifumyapo, na abantu abakalapepa pe sabata okutuleya kwipaiwa. Yonse aya ma movements mulemona, COP 20, cakuti bayaikala pali ba climate change, ico baleletela ba climate change kufwa abafumyepo isabata. Mumfweni fye batule propose, balandile ukweba ati tufwe twakwatako ubushiku ubwakulatusha ukanabombapo emilimo eli yonse. Elyo umukalamba Pope Francis alandile ukweba ati nobu ubushiku tufwe twabulako ubushiku ubwa Sunday, ninshi baleti isabata lyaleka ukuba nge sabata, Sunday yalaba esabata ya bantu. Nomba ku bantu ababelenga icipingo bakemina ati fwebo tushele pa bushiku ubwe sabata, ubushiku ubwalenga namba 7 mu mulungu esabata okulingana icipingo. Mukafwaya okubepaya, nomba bakemina abapamo okulanda icishinka, koseni muno mumpika ifi fileiso tafili nokutaliyo. Eco mulemwena nabaleta ama calamities. Mu mwaka wa 2015 ama leaders bonse abafyalo balisaine eco beta ati the Paris Agreement, balimishitisha mu fyalo fyonse. Fino ndelanda, kateka owalipo muno mu Zambia mu 2015 alisaine Paris Agreement, bonse ifyalo basaina. Muli ici mwali ico beta ati Laudato Si, in praise of you, in praise of the Pope of Rome. Kabili muli ici emo balandile ati katulete na ma disasters pa calo. Eyapa mulemona amalwele yalafula, ifinkunka fyalafula, balyamba nokuta breed ba mosquito, nga bamifuminisha emiti, bamifuminisha emiti mukati akamayanda, eyo bashafumya fi mosquito baita breed ifyakwisa misuma filekonka obwema bwa ili emiti, elo fyamiletela amalwele. Ifyo fyena nshate nalikanti nangu bengantwala okulikwisa teti ndandi ati nabwelusha, efyo fili natufishiba ifyankama fili fyapa pa minwe yesu filecitika, ba mosquito okumiposela. Elo kabili balanda shani tonaule nomwela, elo babeta kwa kabunga balanda ati zekasu ko beta ati zero carbon Sunday, pabeko Sunday iyakulaikala fye okwabula abantu. Abantu ukubombapo yapa mulemona ama industry takwakabe. Nomba nga baleta ifi fya musango ngoyu, ifwe insambu tukwete no mulimo tukwete kucingilila ifunde lya kwa Lesa, pantu twalipusuka. Nebo nalitetekela ati Yesu alimfwila, eco nkaba uwa cishinka mu kubaka amafunde yakwe. Nangu bafumyepo isabata pa calo, I shall stand. Tukemina n'ababomfi ba kwa Lesa ukweba ati twipayeni, nomba ifunde lya kwa Lesa liminine. Cawama ukufwa, nomba icebo ca kwa Lesa poto cakapite cashala naciminina. Eco nomba umfweni elo mukalapakasa aba mushilo ba kwa Lesa. Chapter 14 verse 9 to 11, nako kuno Lesa atweba ati abakapepa iciswango, ubuteko bwa Catholicism and papas, ne cimpashanya ca ciko, Protestantism, America na balya abaleimfwa ati ba Protestant, no kupokelela ululembo lwa ciko, Sunday. Nga twabelenga mwi buku la Catholic Records ya mwaka wa mu September 1921, Sunday is our mark. Abakapokela Sunday ngo lulembo. Ilelo Sunday tali lulembo lwa ciswango, pantu balamba ukupatikisha. Nomba inshita nga bafika bamba ukulapatikisha, mukeluke fino twamyeba ati yaba nomba ni mark of the beast. Abakacita ici, Lesa alanda ati bakangumfwa ukufina, bakanwa icipyu candi umwabula ukusankanishiwamo oluse. Elo balanda ati tabakwete okutusha akasuba n'obushiku, they have no rest. Ncinshi balanda ati tabakwete okutusha? Rest, rest mu ciHebrew ni Sabbath. Kanshi ico babulishe lisabata eli tulelandapo elituntulu. Lesa nao kubalenga balungulushiwe. Mwalandile bati isabata cinshi? Balanda ati tabakwete okutusha akasuba n'obushiku, balelanda ati isabata lyakwata amolu yabili, cungulo elyo n'olucelo. Tabakwete okutusha akasuba n'obushiku abatobela isabata nokusunga isabata lya muntu. Nebo nafuta umulandu muno mumpika. Mwe Lesa wandi, ifyo wantumine muno mumpika okulanda, nalongola ku bana bobe. Uukafwaisha ali aifwila, nafuma mu mulandu. Ababomfi ba kwa Lesa bonse abatuli nabo kuno ku mulabasa bafuma mu mulandu, n'ababomfi ba kwa Lesa bonse mu fitungu fyonse abatwafwileko ukubika poto bakwete pakweba ati programu iye ku ntanshi, nemwoko muli mwafuma mu mulandu. Twalanda icishinka fintu caba muli Yesu Kristu. Uwakufa muno mumpika ukashale waifwila, fwebo twafumamo mu mulandu. Eco abalapusuka twamita mailo pa Chitulika Secondary School. Iseni tupepe bonse muli ili sabata kuleka tumone amaka ya kwa Lesa. Ni kumwatila akutikile lilandwe, lekeni tumfwe fyo mwatila akutika. Elyo mailo tulekumana 8 hours konse ku Chilongoko nangu kulepe. Chawama mupose indalama shenu, nomba mukwate ishukwe lya kupusuka. Mwana alikwaba bwamfi ba kwa Lesa. Lesa atupale. Chileisa nomba twasambile inshila ya kufulumukilamo lifunde lya kwa Lesa, escape from the new world order. Lesa atupale. Amen, amen.